Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà dèní la nø mvngǿr vzùng rì nvng Yesu zun bóy wàì we nila íe. Yesu nø shì yv́ng kèní pà rvt zun lú ngì ma wa nø røtlv́m v̄le. Yesu shì yv́ng kèní zun lú ngì we ang mvtú rì vl we shànshér kàruí dvta nòe. Tiq shànshér kàru taq kà dvtut kàrì dvhømlv́m rvt íe. Luka 24 tut 46ciq, vrá a ngí angmaq svng kàru taq nø yadø vrū yà ngà. Kristu nø dvshà mvhøt tø̄nshì nø vshø̀m ní wání taq nø shì yv́ng kèní vrá zun ràe. Vnvm vchvng rìé, Yesu zun we kà dvtut kàrì vhømlv́m rvt íe. Shvgùn zàywà 16 tut 10ciq, 11ciq taq kà dvtut yà ngà we, Dvzv́r 13 tut 34ciq, 35ciq taq vhø̀me. Esaya 53 tut 10ciq kèní 12ciq taq kà dvtut kà nø, 1 Korintu 15 tut 4ciq taq vhø̀me. Yadø shànshér kàru vhømlv́m rvt Yesu nø zun lú ngì we íe. Vní mvrà chutnalv́m rvt zun lú ngì. 1 Korintu 15 tut 17ciq, vrá Kristu svng màdvzun yà ngò nìnø, namaq kv́mnøt gø vshø̀ng í mvdv̀m mø, namaq nø mvrà vdòng taq shìni v́ldv̀ng èwànønge. Vnvm vchvng rìé, Yesu shì yv́ng kèní zun lú ngì rvt mvrà kèní lutshì we dìngá mì. Gvrayí nøngmaq svng mvrà èchutnaì we nø ang jǿngni dìng we tvrà íá mì. Wervt nøngmaq mvrà chutnalv́m rvt Yesu nø shì yv́ng kèní zun lú ngì. Vshø̀m vlǿmrà èzíìe. 1 Korintu 15 tut 18ciq, 19ciq taq, we mvdv̀mø Kristu vdòng taq shì yà ngì rì angmaq gø vmvng we ni íe. Kristu svng nøngmaq nøt vlǿmshàì lòng nø yamvril dvpvt wa í pà í nìnø, nøngmaq nø vsvng shvngbe mvdv̀mø dvshá mvré íshà ni we íe. Vnvm vchvng rìé, Yesu zun lòng nø rvcv́ngcèrì dvpvt vlǿmrà íe wa Poloí yazàng taq vchà ngòe. Zuná mì we Yesu rvt rvcv́ngcèrì kv́mnøt nònggùn kv́nglv́m v̄le, vlǿmrà v̄le. Wervtnø rvcv́ngcèrì vlǿmrà ngv̀ng dønglv́m rvt Yesu nø shì yv́ng kèní zun lú ngì. Vbì, nøngmaq kv́mnøt dønglv́m rvt íe. 1 Korintu 15 tut 14, 17ciq, vrá Kristu ang svng màdvzun yà ngò nìnø, nøngmaqí dvshá ngì lòng gø vshø̀ng í nø, namaq èkv́mnøng we gø vshø̀ng íe. Poloí yazàng taq nøngmaq kv́mnøt dvshàshà nònggùn kv́nglv́m rvt Yesu nø zun daqí, rvcv́ngcèrì kv́mnøt dønglv́m rvt Yesu nø shì yv́ng kèní zun lú ngì wae. Wervt yadø í we ang mvtúrì rvtnø Yesu nø shì yv́ng kèní zun lú ngì we íe. Shvngbe svng pà mvrá.